Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng yò lvpat mvshǿr wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Pius 10 pè ò lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í longe. Yesu Kristu ò shagóng sakramentu taq kv́mnøt shvre tiq gǿí we Saint Pius nø AD 1835 nøng Venice myuq shvnvng Brazil myuq taq rvmá tvmø wam we tiqrvp taq kèní gv̀l yà ngà. Àng nø shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng bùshv̀ng bv̀nlì taq mànarnar dvzaq dvkv́ngshì ráì we í gvzà bø̀ngshv̀ng we shvrúngshú tiq gǿ gø í yà ngì. 1884 nøng taq àng nø Mantua svra do vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng 8 nǿng wa nǿng taq nø Venice myuq ò svra do vgo vyā svng kv́mshì lún yà ngà. AD 1903 nøng taq nø shvngø̀mré shvngbe svng shølshú vyā í we shvbín koqkv́m vyā svng kv́mshì lún yà ngà. Nv̀mlat taq àng nø paqzí dang svngbv̀n vtoq tøt we vkrǿm vdøprì taq kùngà vnǿn we ínìgø gvray bv̀nlì vdòng kv́mshì we nøt pvlaqcè dang nvgùn kùngà dvkv́ngshì we tiq gǿí we rvt dang vrv̀m taq jón nvgùn lú nòe wae. Àng taq kèní mvrà vroqshì we sakramentu svng vsvk 14 nǿng mèpvng kèní kv́mshì ràe wa we tóng svng vsvk 7 nǿng taq kèní kv́mshì lún we tvrà svng vrvng ráà we rvt àng nø Pope of the Eucharist wa nø mvshǿl taq bø̀ngshv̀ng yà ngì. Shvbín koqkv́m pè Pius 10 nø gvray bv̀nlì dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we tvrà rì taq shvngshvng wa dvshvng rà we nvng we tvrà svng téwa shvla dø vrvnga nø shvrúngshúrì kaq svng gø téwa tubùm dvbvnga we tiq gǿ gø í yà ngì. Àng taq kèní pin mvjv̀nrì svng mvshóng wv́mshì we mvtaq wedang svng vkv́m nø shvzøm we bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì we gø íe. Wewang mvtaq Australia, Hungary dvcìrì ò gv̀mzø̀ koqkv́m pè cø̀ldvp kaq svng shvbín koqkv́m pè taq kèní shvmv́n dvgǿngalv́m røtshì we taq gø àngí vtà nò we taq ngàí nø pin mvjv̀n dvpvt vjú røt nò we mø̀í cø̀mzaq mòngzø̀llv́m tvrà dvpvt mv̀ng vjú røt nò we íe wa nø shø̀n yà ngì. Shvbín koqkv́m pè Pius 10 nø AD 1904 nøng nv̀mlat boq mònggv̀n mvjv̀n dv́ng bǿà we rvtø̀ taq lvpat be yà ngì. Àng shì mvshì dvgvp vrū yà ngà we lvpkà kàru taq ngà nø dvshà mvhøt we dvhø̀ èshøk rá ngà dvshà mvhøt we tvrà taq ni cúnshì vdu bǿì nø we tvrà taq ni lvpat zíshìlv́m svng ngà shóngshø̀nge wa nø vrū yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.